Tamo tamo no pass khailaikha, tai bomo hai ma tong tini? Belai tongthokmani sal. Prothomot onno bidhi to aswk nangkukmani yabo to chwng sob somoi khai tongba. Tini kaisa nangkukmani wngkha khe prai chini 19 ta tribe ni bisingo prai 14 ta tribe ni chini je dophani Murasing Totaram Jongol Mothang omo hai kaisa Nuatia ghat. Omo hai ni customary law tini ADC o chini bill pass wngkha. Abono rok belai tongthokmani sal. Obo chini borok nangkukmani. Obo chini nango hai si, bujikha de. Political koto din tongnai tongya samaya, chwng neta koto din tongnai tongya samaya. Karon omo hai bill belai no nango, karon chwng chini customary no twi si chini sob, joto kichu. Aboni bagwi i bill pass wngma belai belai chwng tongthokjak. Tai sara Tripura rajyo basi no bo ang jano naio, o bill ni sokhe kaham khe no khati nana bagwi. Hwnkhe sir, o ADC police ni bagwi je bill kaisa pass wngmani, amo twi le sir nwng tamo sana? Abo kaham nangmani chini, karon chini Tiprasa bekar borok rok nini oro obo mannai, ar chini safe tongnai, chini ADC ni borok rok besibak safe tongnai, police ni madhyome bibhinno drug addict wngwi tongmani, abo dike nesa theke chwng mukto khainani bagwi police ni sor dorkar nangnai, ebong chini chwrai rok kormosongsthan ni bebostha wngjanai, obo bo kaham no bill. Sir, hwnkhe tini je aswk kaibrwi bill, hai khe kaitham kaibrwi bill je pass wngmani, amono twi le nwng sir bahai ma tong bwkha je tini ADC haphang ni twi no customary bill bo pass wngkha, plus ADC ni police ni bill bo pass wng thangkha. ADC ni borok ni bagwi jeto gula bill phaimani chwng somorthon khlaio. Abo joto gula bill kaham ni bagwi, abo kono hamya ni bagwi ya. Otoba bo bill khai khe kisa songsodhon ni dorkar tongo. Tobe jotota bill tujakmani ADC ni borok wansa Tripura joto ni bagwi abo nangkukmani, abo nangnai, abo hai bill no chwng somorthon khlaio. Jamatia Hodani. Tini o ek loge 14ta bill pass wngkha. Obo hodaroni, jan jan ni bibhinno dopharoni je customary law 14ta ek loge. Bo ekta historical movement, bo aro ekta record. Oro khe bo tini o treasury bench, opposition bench kroi. Ba ek se. Ek hoye sorbo sommoti krome obo pass wngkha. Kuno kebo moto khaliya na? He, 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 kuno jone. Joto tini khusi da na? He, pa khusi se khusi. Karon chwng to somaj ni upor nirbhorshil. Chwng rajniti kheyo. Rajniti ni alok hwnkhe juda juda party tongo, political party tongo. Kintu chini somaj hwnkhe jan jan ni hodani oboni party de kwrwi. Karon muloto je Sixth Schedule mutabek je Autonomous District Council bo hodaroni se, boroni bagwi se. Boroni bagwi, boroni madhyome se chwng porichalito tongnai. Ang tabuk MDC, onek MLA tongo, montri tongnai. Kintu je je jatini hwnkhe obo hodani hwnkhe bono somaj bebostha se mane nangnai, sonman rina nangnai. Bo se asol kok. Buini hoda rok tabuk pass khaidi abo rok khe buku rok abo bill tisajakno. Obo sa oro chini law department tongo, principal officer law, o officially obo je koyekta sentence, obo thik kenai, obo thik keye, obo governor ba i rajya sorkar ba governor logi. Ono obo bo wngnai. Nini sal to belai kheno tongthok sal, tamo hwnkhe chini Tiprasani bagwi belai kheno mukumu sal, chwng oitihasik sal hinwi mano, o salo tongthokmani bukhuk bai ta ang prokash khai maliya. Oba tamo sana kwlai, belai belai khlaiwi chini somajni bagwi kaham wngnai, chini Tiprasani bagwi belai kheno samung nangnai tini o sal. Kaibwswk hodano, kaibwswk hodani customary law no pass khlaikha tini? Tini 14ta hodani customary law no pass khlaikha, kuno kebengmung kwrwi khlai, sorbo sommoti krome khlai. Tei bo hoda tongma pass khaijak rok tongkho. Tini je chwng nukmani mote oro Chakmani kisa tongo, songsodhonni bepar tongo, abo bwskango songsodhon tai pass khlai rina hwnwi kok narwkjak tongo.